U loolil Chak'ane' jump'éel lool ku taasik nojoch ka'ansajil ti' maaya kaaj. Le beetik bejla'e' Sipkuutse' ku k'ayik u k'aayil le loolo'ob ku xíitlo'ob tu chúumuk jump'éel chak'ana'. Ku ya'alik beya', u loolil Chak'an jáan ch'aktáan u láak'inil a paakat, ba'ale' yáax t'uben u k'áaxil. Kola'an u chíik'inil a paakat, ba'ale' ku síijsik noj k'áax. Batkunta'an u xamanil a paakat, ba'ale' ku k'íintik iik'. Tóoka'an u nojolil a paakat, ba'ale' ku jóoyabtik k'úubche'. Jáanilkunta'an u bak'paach a paakat, ba'ale' xíitil a ka'ajil. Minta'an k'ayik bix u xilikubáaj maaya kaaj. El Sipkuuts canta a la flor de la sabana porque es una enseñanza para el pueblo maya. Es un aprendizaje para el pueblo ver una flor que sale en medio de una sabana aparentemente vacía. Y dice así: Desmonte es la mano del extraño, tu mirada es exuberante. Talado es el hacha del extraño, tu raíz nace las hierbas. Secado es el aliento del extraño, tu suspiro invita fragancia. Quemada es la palabra del extraño, tu voz acompasa el viento. Desolado es el entorno del extraño, tus pétalos son una selva. Así cantas tu resistencia frente al extraño.